Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уӕ бон хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Бӕстӕйы ӕппӕт регионты Паддзахадон Думӕйы ӕстӕм ӕмбырдмӕ депутатты ӕвзӕрстыты ӕртыккаг бон райдыдта. Йӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дӕр. Регионалон ӕхсӕнадон палатӕйы бындурыл кусы ӕвзӕрстытӕм цӕстдарӕн штаб. Йӕ минӕвӕрттӕ лӕмбынӕг кӕсынц ӕвзарӕн кампани алы къӕпхӕнмӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы ӕвзарӕн хайӕдты рад хӕссынц бархионтӕ, медиктӕ, кӕсынц санитарон домӕнтӕм ӕмӕ барынц ӕрбацӕуӕг адӕмӕн сӕ буары тӕвд. Бӕстӕйы ӕппӕт регионты Паддзахадон Думӕйы ӕстӕм ӕмбырдмӕ депутатты ӕвзӕрстыты кӕронбӕттӕн бон райдыдта. Цӕгат Ирыстоны ма ӕвзарынц хъӕуты разамонджыты ӕмӕ муниципалитеттӕм депутатты. Республикӕйы кусы 335 ӕвзарӕн хайады, уыимӕ дӕс территориалон ӕмӕ дыууын ӕртӕ рӕстӕгмӕ арӕзт хайады. Ӕртӕ боны дӕргъы дӕр кусынц райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Ӕххӕст дзы кӕнынц санитарон домӕнтӕ. Уавӕрмӕ кӕсынц ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Ӕппӕт районты дӕр архайынц ӕхсӕнадон штабтӕ. Уымӕй уӕлдай, ӕппӕт ӕвзарӕн хайӕдтӕ ифтонггонд сты видеоцӕстдарды системӕтӕй. Йӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дӕр. Схъӕлӕс кодта Дзӕуджыхъӕуы 277 ӕвзарӕн хайады. Регионы разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй абон ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны фидӕн не сбӕрӕг уыдзӕн, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы сомбон дӕр. Сергей Меняйло ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регионы адӕм бӕлвырд разӕнгардимӕ цӕуынц хъӕлӕс кӕнынмӕ. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сӕ хъӕлӕстӕ радтой ӕвзарджыты 64% ӕмӕ 11 хай проценты. Каждый из нас должен осознать то, или осознает то, что надо исполнять свой гражданский долг и участвовать в этом мероприятии, выражая свое мнение. Пускай оно будет у каждого свое, вот, но оставаться безучастным в этом вопросе нельзя. Паддзахадон Думӕмӕ депутатты ӕвзӕрстыты бацархайдта Цӕгат Ирыстоны центрон къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ. Йӕ хъӕлӕс радта Дзӕуджыхъӕу 270 ӕртыккӕгӕм ӕвзарӕн хайады. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕвзӕрстыты фӕткхӕлдтытӕ нысангонд не рцыд. Это моя родная школа, в ней училась я, мои дети, учатся мои внуки. На участке используется комплекс обработки избирательных бюллетеней. На участке, кроме гражданских лиц, которые проживают в границах участка, имеют право проголосовать военнослужащие, которые приписаны к определенному адресу, который входит в границы избирательного участка. На участке все средства индивидуальной защиты представлены и используются. Нарушений порядка голосования и жалоб со стороны избирателей и наблюдателей с этого участка не поступало. Мы можем отметить хорошую организацию процедуры голосования. Паддзахадон Думӕмӕ депутатты ӕвзӕрстыты схъӕлӕс кодта Цӕгат Ирыстоны зындгонд спортсмен, паралимпаг хъӕзтыты чемпион Токиойы хынцӕгты Альберт йӕ хъӕлӕс радта 233-ӕм ӕвзарӕн хайады. Каждый гражданин нашей республики, да не только нашей республики, а по всей России, как бы их выбор, он очень важен для нашей республики, для нашей России. Я думаю, наш выбор очень много значит для них. Надо выбирать, ну, чтобы достойные люди как бы управляли нашей страной и республикой. Цӕгат Ирыстоны кусы ӕвзӕрстытӕм цӕстдарды ӕхсӕнадон штаб. Сӕ сӕйраг хӕс у ӕвзӕрстытӕм кӕсын, стӕй бахъуаджы рӕстӕг информацион ӕмӕ барадон ӕххуыс бакӕнын. Уыимӕ ма хъуамӕ ӕвӕстиатӕй бакусой закъонхӕлдтӕ куы рцӕуа, уӕд. Штабы ма кусы видеоцентр дӕр. 335 ӕвзарӕн хайады ӕхсӕнадон палатӕйы 700 цӕстдарӕджы ӕртӕ боны дӕргъы кӕсынц ӕвзӕрстыты цыдмӕ. Ацы азтӕ ма фӕзынд блогертӕ-цӕстдарджытӕ дӕр, социалон хызӕгтӕй арӕх чи пайда кӕны, ахӕм адӕм. Сӕ социалон сыфты дзурынц ӕвзарӕн кампанийы тыххӕй. Всем доброе утро, 85-й участок на связи, и у нас все та же приятная атмосфера. С 8 утра уже люди приходят и голосуют. Комиссия у нас очень активная, веселая, поэтому наш участок желает всем хорошего дня. Блогертӕн се ппӕтӕн дӕр ис бастдзинад ӕхсӕнадон штабимӕ, байгом ӕй кодтой республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы бындурыл. Штабы уӕнгтӕ сты ӕнӕкоммерцион ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, юристтӕ, медиакъабазы специалисттӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у ӕвзӕрстытӕм кӕсын, стӕй бахъуаджы рӕстӕг информацион ӕмӕ барадон ӕххуыс бакӕнын. Уыимӕ ма хъуамӕ ӕвӕстиатӕй бакусой закъонхӕлдтӕ куы рцӕуа, уӕд. Уый тыххӕй та штабы ис мобилон къордтӕ. Ӕвзӕрстыты дыууӕ бонмӕ уал бакуыстой дыууӕ курдиатыл. Мы, конечно, быстро, оперативно среагировали, приехали, разъяснили. Все это, все эти два сообщения оказались фейками. Никто не влияет на волеизъявление граждан. Штабы ма кусы видеоцентр дӕр. Ам ӕвӕрд ис стыр экран. Уый руаджы ӕхсӕвӕй-бонӕй фенӕн ис алы ӕвзарӕн хайады куыст дӕр. Уавӕрмӕ цӕст дарын сӕ бон у ӕхсӕнадон штабы уӕнгтӕн, партиты минӕвӕрттӕн ӕмӕ кандидаттӕн. Адӕмы бартӕ хъахъхъӕнджытӕн, стӕй дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕй аккредитаци кӕмӕн ис, уыцы журналисттӕн. Главный акцент, конечно, наших общественных наблюдателей. Уже более 2000 публикаций транслируется в прессе, по всем средствам коммуникации, что не может, естественно, не радовать. Это активность наших наблюдателей. Ӕхсӕнадон цӕстдарды центры ӕххӕстгонд цӕуынц ковиды ныхмӕ ӕппӕт домӕнтӕ. Штаб кусдзӕн, цалынмӕ ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ официалон ӕгъдауӕй нымад не рцӕуой, уӕдмӕ. Гугкаты Иринӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы схъӕлӕс кӕнӕн ис 335 ӕвзарӕн хайады. Алы районы дӕр архайынц ӕхсӕнадон штабтӕ. Сӕ сӕйраг хӕс ӕвзарӕн хайӕдты фӕткхӕлдтытӕ ма руадзын. Специалисттӕ цӕттӕ сты бахъуаджы рӕстӕг бынаты уавӕр равзарынмӕ, бӕлвырддӕр Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕджы. Елхъанаты Эльмӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъуамӕ алы адӕймаг дӕр йӕ граждайнаг хӕс ӕххӕст кӕна. Йӕхи дӕнцӕгыл ӕрыгон фӕлтӕрӕн дӕр ӕвдисы, ӕвзӕрстыты бацархайын ӕнӕмӕнг ӕмӕ ахсджиаг кӕй у. Мӕ азтӕм гӕсгӕ бӕрӕг у, фыццаг хатт кӕй не рбацыдтӕн, уый. Бирӕ азты кӕнын хъӕлӕс алы хатт дӕр. Адӕймаг цӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы, алы адӕймаг дӕр, цӕмӕй цард фӕхуыздӕр уыдзӕн, ӕппӕт разӕй нӕ царды хистӕр адӕмты дӕр ӕмӕ кӕстӕрты дӕр фӕкувынц сабырдзинадмӕ. Ӕмӕ дуне сабыр куыд уа. Ӕвзӕрстыты цыдмӕ сӕ хъус дарынц Рахизфарсы районы ӕхсӕнадон штабы уӕнгтӕ, эксперттӕ, цӕстдарджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй штабы ис 11 адӕймаджы. Куыд иннӕ пункттӕ, афтӕ ам дӕр бацӕттӕ кодтой монитор. Суткӕйы дӕргъы видеоцӕстдарды руаджы бӕрӕг кӕнынц ӕвзарӕн хайӕдты уавӕр. Ӕдӕппӕтӕй районы сты дыууыны фондз. Дыууӕ мӕйы нӕхи цӕттӕ кодтам, уӕдӕ куыд ацӕудзысты ацы ӕвзӕрстыты, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ куыд ӕнхъӕл уыдыстӕм, ӕцӕгдӕр афтӕ цӕуы. Ӕмӕ адӕм цӕуынц, хъӕлӕс кӕнынц, фӕлӕ сабыр, сабырдзинад. Ӕхсӕнадон штабы куыст дих кӕны цалдӕр хуызыл. Фыццаджыдӕр штабы исынц, кӕй раиртӕстой ӕмӕ бафиппайдтой уыцы уагхӕлдтыты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Ахӕм рӕстӕг штабы специалисттӕ цӕттӕ сты хъӕлӕскӕнӕн хайӕдтӕм ацӕуынмӕ ӕмӕ бынаты хъаст лӕмбынӕг равзарынмӕ. Штабы уӕнгтӕ ӕвзӕрстытӕм сӕ цӕст дарынц ӕртыккаг бон. Штаб мах баныхас кодтам ӕмӕ зонӕм, Ерманы участоктӕй нӕм исты хабар куы уа, уӕд чи ацӕудзӕнис, уыдон уже бӕлвырдгонд сты. Стӕй нӕм куы нӕ дзурой, уӕддӕр нӕхӕдӕг афтӕ сплан кодтам, ӕмӕ цӕуӕм, участоктӕм цӕудзыстӕм. Ӕмӕ куы бацӕуӕм, уӕд ӕркӕсдзыстӕм рӕстдзинад равзарынмӕ. Сабыргай, ӕнӕхъӕрӕй, ӕнӕзагъдӕй ӕмӕ хъуамӕ рӕстдзинад равзарӕм адих кӕнӕм уыцы хъаугъа хъуамӕ дихгонд ӕрцӕуа бынаты мидӕг. Ӕхсӕнадон штабы уӕнгтӕ цы хайӕдтӕ бабӕрӕг кодтой, уыдоны хсӕн 155-ӕм ӕмӕ 153-ӕм. Сӕ хӕс у канд хъӕлӕс кӕныны цыдмӕ хъус дарын нӕ, фӕлӕ ма сбӕрӕг кӕнын, санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый дӕр. Ӕрбахизӕны алы адӕймагӕн дӕр барынц йӕ тӕвд. Алы ӕвзарӕн хайады дӕр ис маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн гӕрзтӕ, уыимӕ ма алкӕмӕн дӕр йӕхи ручкӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕвзӕрстытӕ цӕуынц ӕртыккаг бон. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны кусы 335 ӕвзарӕн хайады. Калоты Дзерассӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йӕ хъӕлӕс радта фӕллойы ветеран, фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг Лолаты Роза дӕр. Йӕ гуырӕнбонмӕ йӕ гуырӕнбоны ӕрбацыд Дигорайы 40 ӕвзарӕн хайадмӕ. Розӕйыл сӕххӕст 75 азы. Юбилейы фӕдыл ахуыргӕнӕгӕн арфӕ ракодтой йе мкусджытӕ, сыхӕгтӕ ӕмӕ ӕвзарӕн хайады къамисы уӕнгтӕ. Ирон кафт ӕмӕ фӕндыры цагъдӕй йӕ сбуц кодтой. Республикӕйы ӕвзарӕн хайӕдты уӕлдай цӕстдард ис санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Се ппӕт дӕр ифтонггонд сты домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕвзарӕн хайӕдты къамисӕн ӕххуыс кӕнынц бархионтӕ, медиктӕ. Ӕрбахизӕны барынц буары тӕвд, дӕттынц низӕй хи хъахъхъӕнӕн гӕрзтӕ. Сӕ хъус дарынц социалон дистанцимӕ дӕр. Бархионтӕ ӕвзӕрстыты кусынц ӕртыккаг бон. Изӕрмӕ бацӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд хыгъдлӕвӕрд. Ул нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, нӕ иннӕ равдыстмӕ кӕсут изӕры авд сахатыл нӕ ног фембӕлдмӕ.